wak bahan wak sakului 3 কেজি 3 কেজি tan tongo ekdom kata ku dite ta gori boro rokta de tomsa ati chalai no jan phana banchi di dopta namni chai mi ba kom dan phan chalai siwanta be go sikara gun hana ba lai phano mangso tan tong rokta ni ka tani tu thong no ka bo thong si da sukulu tong khoi chan bon sala bai ke jakai thong no yo go da chasi nai cho ro ko nang nai ta bon logi wa kisa bai ta bai ta bo jono 1.5 কেজি na la sinai ta ano 1.5 কেজি honai ta ang to chakarak bula kisa 1.5 কেজি tang nai ang uri di kisa 1.5 কেজি engkau na naruk sidi kubang somni baba manong ni kha ani bang than bla su kubang ga obon naruk sidi engkau roh sidi su kono engkau bala kompon ko kurui naruk sidi nuk su subai keแบบเนี้ย ha 1 কেজি khata dong khapai khata aung khau abo bahai ke chana na kha waksa kuli rong no wanai to kha 3 কেজি na ekdom charap sa narung de ko kuri nyong bisi ang to sa amo saichung oso bahai ke tang na ne abo wanai to khata na kata ku dikai chala sire ja 3 to ha mu hamang tor su mu hamang to do na ka ma baglia sana na kisa phan sotonoi aga songkan no hawai mangso baglai tong laita abo songsinai nok sa khuida songnai na baza yok nai cha yok nai pu mora goi to hable boro bisin dajak bla abo masima sija sakai dam kom 100 টাকা কেজি লজ্জা গো 100 টাকা একে ঠিক রেট বাড়ি জীবনটা 200 টাকা এখন 100 টাকা কেমন বড় মানে রোগ ভান্ড 20 টাকা কেজি তা বাইছ এটা এই কব খান তামাং সিনিতা ইনকা বেগর দাসি নাই ব বেগর দানাই তাকারিব প্লান খানাই সিকা বেগন দারি আব তাকারি আমর ইনসে ইনকা ইও বেগর দাই চংলে বেগর তা বাহিকে দানা চাই ইয়াগে আছে nong takari kaisa mana pon kaisa solok talang sinai somong to nuk thu do dai diga da kon song sinai ta bo ma soro so ma tang thama sau song dita mui rok talok le no som bi mui thok nong da thok na ni talang sinai 1.5 কেজি salai sinai to thong na sido sai mi te phon nai nei thoge ga wa sen kibir honai jao thogo mangsor ki thoge tang o thaju o ma thaju ma sari nai jese ke phano no thaju ma chai ge bel lo yang go chini maharani bo kaki bun hari ikon hari video rong nai jak pura ram ma so sari nai ko kakatu jak yang bo kon hari pendo phar jak nai ni giri ko i ri asal pasano ang nyon tam khai ni sedia tam su koto sa bo khuin bla sa nancar na bagi di bamo engka ran ya sana ni abo sari di ja bong sa kawai ko ko manu gede bana pa sudah sari ni mukho sari ya hi nano jol jabe kento ron boro bayap song pa sudah gundano pa senam tin telepon do yang already ekdom tini kakak buka tong rusak mangso chana bagai mangso songnai songman phunung da mangso saimia phia ba camera man lokrui sigang tan khigna naigna tras da kon thoti theka
মাংস ওয়াক সাকলুই 15-13 কেজি রং হবু সরি হামিয়াং উঠইবু গরিব রবলা আটি 50 টা mo hungkai king chili ko kaini di kabai songro te kasing mosla ta kasing mosla di te ang yo kata kita kamu sudah naik gini masih tak tapi di capai bedi bayar song fonda tadi rono jadi motor mu itu ha mosla ro buli ha ton dikha keran khajini tang